Hannele Turu tunne. Hannele Turu töödel, vähemalt sellel konkreetsel tööl, on väga kesksel kohal meedium. Tegemist on freskoga. Freskoga on pärast väga vana ja pika traditsiooniga maalitehnika. Samas see, mida Hannele oma maali kulutab, on selgelt selline digitaalne piksliteks jaotatud pildikene. Et, no, see töö on ilus selline milleeniumide kokkupõrge.